cerita awalnya kepikiran Mari di Jakarta, ayo mantan singa. Bobor, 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 bobor. Selele. Wah, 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 wah. isu-isu di sore Sare, doi, sare, doi, sare, doi, doi, sare. kuring kabarku bawa gelas minum kopi kayak minum kopi gampang kan duduk ke kopi pas kuring harga kopi sakwa lebat asa ngimpi jadi gimana begitu ujung-ujung gimana cerita awalnya kepikiran